Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 5, a neu 13 pan 16 ciang. Note in leitung a dingin ci na hi uh hi. Ahi zongin ci in a alna bei leh bangci bangin ki-al kiksak thei ding ahi hiam? A kimanna om nawn lo ding a, kibuakhia-in mite in tuancil lel ding uh hi. Note in leitung a dingin khuavak na hi uh hi. Mualdawna om khuapi a kiliahcip thei kei hi. Kuamah in meivak a vak uh ciangin lawhkhuh ngei lo hi. Innsung khempeuh a tan nadingin meivak tunna tungah kikoih zaw hi. Tua mah bangin mite in na gamtatna hoihte uh a muh uh ciangin vantunga om na Pa uh a phat theih nadingun mite mai-ah na khuavak uh na tangsak un. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.